Trinity le Oneness pawl an zumh ning hi a tlangpi in von kan chim ve law kan duh ko. Hi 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 a buai ngai i zapi kan caah le hi hi van kan sin piak ko la cu kan duh ko hi. Se kha kai lawm tuk ko sinain atu le kai mi kha cu thil har ngai ngai in vei ah kei cu ka hmuh ning si le i Bible pakhat te kan rel ta hmanh la mu. Okay. Kha Korin cakuat ukhatnak dal khatnak a me 21 te kha ka rel hmasat ta la mu. Korin cakuat ukhatnak dal khatnak a me 21 te kha Minung nih anmah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si a ti. Ka zawn ah hin hngalh a timi te kha ginosko an ti Greek nih ginosko ti si i Ginosko kan timi cu chunglei thinlung in Kawl nih a duin ti ti di ti si. Chunglei in hngalhfiannak kha a chim duhmi si le. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi si ti le. Cahcun Pathian sinak taktak hi hngalh dih khawh ding hi cu Bible ah hin a kan chim lo tin kei cu ka ruah le sertu pa sining dihlak kha ser chommi minung nih hngalh dih tim kha si kho deuh rua lo tin ka ruah peng. E ka rian ṭawn hawi kai uar tuk ve mi vei ah ordain saya hoi cung tum khi kha kha Gray Baptist Church ah ka kha an hruaitu simi ke ni cu a chim ka then lo in an ka chim chin mi ah thumkawm Pathian le komh lo Pathian Trinity le oneness kong ah hin thlan na zum ning tiah kan hal an ti le eh hi kong hi cu kan lu ma tlong lak in ruat selaw kan kha kho fiang la lo a kan ti an ti le cucu oh Kha bantuk kha mifim ṭha Jeral Buai khi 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 a rak nundam lio ah khan bia bia a rak chim balmi ka theih. A rak chimmi cu American ram ah hin TV bakin vawlei mi tam hmuh awk khawh dingin thumkomh Pathian a pomtu pa Trinity pa le oneness komh lo Pathian pakhat pomtu pa kha debate nak an rak tuah te. An tuah le saupin tuah le a donghnak ah chairman hong dir le a chimmi cu ti le chim e ti. Kha nihin ni ah thumkom Pathian a pomtu Trinity pa nih a chimmi vialte kan zoh tikah a ṭha taktak Bible kan hngalh lomi tam tuk in a coih le lak dih khawh. Cu ve bang oneness kan unau pa zong nih a chimmi siammam le Bible kan hngalh khawh lomi le kan hmuh khawh lomi tiang in a khoih le coih a coih viar ve le kan hlawk taktak. Tuzaan hi kan hlawk tak zaan si ko hi tiah a rak chim bale ti. A tha te an i tlai le ti te khan an ṭian ti. Cucu mifim mipi cal khuaruah khawhnak tak a neimi Bible hal tak ve mi pawl nih an dirhmun in ka ruah peng. Cucu kan mi kan Laimi cu si lo. Keimah bu ning dik mi a ṭha bik ti a ṭhuat i den i chaih i holh phun chia hna i ṭhuat thin hna han he me hna i thlak kan um tawn le khi khi cu ai dawh lo ngai tiah ka ruah. Cah cun tuchun na kalmi te hi vei ah a tlangpi lawn chim kai zuam lai. Trinity le oneness kong cu chim sila chuni kan tla kho la. Chuni lop kan tla la. Cucaah cun atu I mean pain kan lak te i ruah ding ah cun a tam tuk caah hin a tlangpi te lawng khan chim ka van zuam ta ve lai. ti kha Bawi Khrih min chim ka duhmi si. Ye pakhatnak ah Trinity thumkomh Pathian a pommi pawl nih an timi cu Pathian cu pakhat a si nain Pathian pakhat pakhat ah mi pathum an um ti si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi kha person pakhat cio an si. E hi pathum hi an i komh le pathum an i komh le cucu Pathian pakhat Pat ai komhmi pathum bak kha Pathian pakhat a si an ti. Oneness pawl nih cun ti khan an ti ve lo. Pathian pakhat bak tu kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau tu ai phuang ti ka si. Ai dang deuh cu mu. Thumkom Pathian nih cun Pa, Fapa, Thlarau kha ai fonh bak. Cucu pakhat Pathian pakhat kan ti. Cucu Trinity zumhpom ning. Oneness tu nih cun si hlah pakhat tu kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau pathum tu ai phuang ti ka si ve. Kha kha tlangpi el peng cu si mu. Kha a si ahcun kha kha Trinity thumkomh Pathian a pommi pawl nih an chirhchan tete kha a tlangpi sawn kan ruak ta lai lo mu. Kha hi vei ah Elohim ti hi hola bik ah kan lak tuah la. I Genesis dal khat 26 kan zoh tikah Pathian nih a ti minung kha ser a timh tikah atu cu minung kan ser cang hna lai a ti. Kan a ti caah atu cu minung kan ser cang hna lai a ti. Kan ti cu pakhatnak tam dirhmun a si. Kan a ti caah cucu Elohim kan ti lengmang mi Elohim timi hi plural form a si. Pakhatnak tam. I Elohim ah khin a donghnak ah I le M te khi um la. I le M te cafang pahnih te ai fonhmi paoh khi pakhatnak tam tinak plural form Elohim ti si caah kha zawn te ah Pathian nih a timi kha Elohim bak a hman. Cucaah Elohim ti si caah I le M pakhatnak tam plural form si caah Pathian nih minung kan ser cang hna lai a ti caah kan a ti caah Pathian pakhat ah hin mi pathum pakhatnak tam bak dirhmun a si ko. Cucaah cun Pathian cu thumkomh Pathian kan ti an ti. Elohim timi I le M te kha plural form te kha an van lak caah khan thumkomh Pathian si ko ee ti kha kha zong te kha pakhatnak ah a van sirchan kha tein kan chim lai. Cu lawng si loin Babel innsang an sak lio ah khan an holh vung danter dih hna usih ti lio ah khan Genesis dal 11nak a me pasarih te kha kha atu cu minung kha an holh vung danter dih hna usih a ti caah kha dih hna usih vung danter dih hna usih a ti caah pakhat lawng dirhmun si lo. Cucaah cun pakhat hnak tam dirhmun in Pathian nih kan va kal lai i vung danter hna usih an holh hi a ti caah vung danter ti cu pakhat lawng si lo, pahnih hnak tam, pakhat nak tam dirhmun chim caah Pathian hi a dirhmun hi pakhat te si loin pakhat nak tam dirhmun peng sau ko ca thum kom Pathian sarim ko ti kha an van ser ṭhan. Cun Isaiah 6 dal 8 te kha ka chim ṭhan rih lai. Khakha ahodah kan lamkaltu a si lai? Hi Lai Baibal nih cun kan a ti sual. Ahodah kan caah a kal lai? Ahodah kan thlah lai? Kha zawn te kha Whom shall I send? And Who will go for us? Us for us. Kan caah ahodah a kal lai? Ati. Pathian nih ahodah kan kan caah a kal lai ti caah kan cu pakhatnak tam a si caah Pathian pakhat hi Pathian pakhat ah dirhmun pa fapa thlarau pathum ai kom ko kan a ti caah pakhatnak tam a si. Cucaah cun Pathian pakhat ah mi pathum an um ko. Caah cun thumkomh Pathian a si ko ti kha an van hman peng ṭhan. Cun Genesis dal hlei riatnak a hme pakhat in pathum chung pahnih tiang kan rel ta la mu. Kha zawn te khan zei ti kha Abraham nih Bawipa a ti. Bawipa timi kha Bawipa khan cafang an lawng te a hman lai. Lord Bawipa Mamre thingzar kung tangah kha Abraham nih Pathian kha a hmuh. Pathian kha ai lang a lang a ti. Cuka cun mi pathum a hmuh hna a ti. Abraham nih Pathian kha ai lang le a hmuh le mi pathum in a hmuh hna ti. Pathum in hmuh hna. Cucaah cun Pathian cu thum kam Pathian bak a si ko ti kha Genesis dal le riat a hme pakhat le pahnih chung te ah khan na hmuh lai. Caah cun Abraham nih Pathian a hmuh, Pathian ai lang, ai langhnak ah a mi pathum bak na hmuh hna. Cucaah cun Pathian thum kom Pathian bak si ko ti kha an van sit mi si. Kha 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 a tlang pin do chim awk a tam tuk. Cun Bible cahlun ah ca thar ah kal colh la le ca cun Bible ah hin Bawi Jesuh nih ka pa ka pa ti lengmang ko. Cucaah fapa dirhmun a dang ko, a pa ai dang ko an ti peng. Cucun zei kan ti lai? Mi fapa ka rat lai nak caan cu homan nih an hngal lo, vancung zong an hngal lo, ka pa lawng nih a hngalh. A ti caah fapa le pa ai dang peng ko ti te hna. Cucun pa sinah a kan nawlpiaktu Jesuh Khrih kan tlangbawi a ti caah Jesuh cu kan tlangbawi si le Pa Pathian sinah kan nawlpiak pengtu si caah pa le fapa cu dirhmun ai dang peng ko pakhat si kho lo ti peng kha thin thin nih cun mu culawng so a pa sinah thla a cam Bible ah hmun tampi kan hmuh an ti cucaah cun pa le fapa ai dang peng ko dirhmun ti kan chim peng cun Bawi Jesuh nih pei vailam i an thai zongah ka Pathian ka Pathian Israel nih ka kaltak a ti kha caah cun fapa le pa ca dang ai dang peng ko an ti peng ve ko cun Jesuh Khrih hong thawh ṭhan ka zongah pei Mary Magdalene nih a tlaih le hei ka tlai peng ko hlah nan pa le ka pa kha nan Pathian le ka Pathian sinah kal rih lo ti kha Jesuh Khrih a thawh thawh ṭhan hnu zongah khan fapa dirhmun le pa dirhmun cu ai dang peng ko. Ca cun pa le fapa pakhat an si kho lo an si lo ti te pawl khan chim peng. Jesuh tipil in lio zongah pei kha Jesuh cu pumsa te le dir Thiang Thlarau cu ṭhuro bantukin a hong zuang a hong van lang cu van in aw van phuang le mah hi ka dawt tukmi ka fapa a si a ti kha cucaah cun dirhmun pathum peng si ko pa le fa le Thiang Thlarau ai dang peng ko tiah an chim tikhan sela hei a tam tuk la i cuticun Trinity thumkomh Pathian a pommi pawl nih hin kha chirhchan khan an chim peng le elo khi a ṭhalo ti awk kha a khat ve ko tam tuk i a tlangpi dok chim lai aw oneness kha Pathian cu thumkawm Pathian si lo Pathian pakhat bak a si ko pakhat nu kha dirhmun pathum tu ai lang a si ko a ti tu pawl oneness pawl nih an van leh ve mi hna a tlangpi kha Genesis pakhat 26 kha atu cu minung kan ser cang hna lai a ti kan a ti asinain a van ser tikah tak ahcun minung an ser hna a ti lo a ser hna a ti a ser hna a ti pathum tak sinah selaw an ser hna ti hnga cu te. A ser hna ti ko ca khan a ser tak cu pakhat te si ko ti si ve hoi ai. Kan ser cang hna la ti tham ka cu kan timi cu Pathian nih vancung ah mah lawng um lo te minung a sal hlan ah vanmi a pawngkam ah an um tuk cang cu te. Ka van sawh khan ta hmanh la an van leh ṭhan mi hna cu Abraham nih Pathian kha ai lang la a hmuh minung pathum bak na hmuh hna caah thumkom Pathian pawl a zummi nih Pathian pakhat ah mi pathum an um ko ti nan zumhmi kha nan palh an ti. A Baibal kha van rel ṭhan law an ti. A dawnak ah a phi ei chuah riahmah ko la an ti. Ei chuah riahmah mi cu vei ah khan a hong lang la. A tanglei pi khan man rian law ti. Kha mi pathum bak kha Abraham nih a tlaih hna le sa a thahpiak hna le a rawl a dangh ta hna. Cu tikah cun aw Sodom le Gomorrah lei ah an kal a ti. An kal le an kal ah khan Pathian bak taktak a simi Pathian tu cu Abraham sinah khan a tang le Pahnih tu kha an lan kha pahnih kha vancungmi an si tiah Baibal nih fiang tein a chim. Ca cun kha pathum ai lakmi ah khan pakhat bak Pathian cu si. Pahnih a paw ummi kha vancungmi si ko cu ti. Ca vancungmi pahnih kha Sodom le Gomorrah an lang le an lan le Sodom le Gomorrah kha kha vancungmi pahnih nih khan an va khangh. Cucaah kha Pathian ai lak lio ah khan Pa le Fapa le Thlarau an si lo. Pathian pakhat bak kha le vancungmi pahnih an si. Ti pe Bible le phi pek ko kha an van ti ai. Cucaah Pathian he ai phuan tawn tikah hin amah te lawng si lem loin vancungmi a pawng an um peng ko. Vancungmi a tuah muaitu a mitthli lala si peng ko cu te. Cucaah cun minung kan ser hna lai a ti tik zongah khan a pawng ah a um pengmi vancungmi kha kha atu cu minung kan ser cang hna lai a ti le kha kha vancungmi sinah bia chimmi si kan timi kha sihmanhsehlaw ser tak tikah cun an ser hna ti lo a ser hna a ti caah a ser tak cu pakhat bak a si ko. Ca Pathian cu pakhat si ko thum komh si lo ti ve hoi kha cu ti khan leh ning si hoi ai cu bantuk te ṭhiam ṭhiam cun kha a van chim an van chim ve ṭhan hoi rihmi cu Babel innsang saknak ah khan kha Pathian nih vung kal usih law an holh kha vung donter hna usih a ti tik zong ah khan vung kal usih vung donter hna usih ti tikah pakhat hnak tam bia hman rengreng sihmanhsehlaw a takte kan ti ahcun kha a chimmi nak a pawng ah vancungmi um pengmi pawl kha pei vung kal usih vung damter hna sih ti ko cu le a donghnak tak ahcun kha an va kal tak le Babel sang a satu minung vialte kha an hrek dih hna ti lo a a va hrek dih hna a hman ṭhan pakhat na lawng an hrek dih hna ti lo a hrek dih hna ti sa a hrek ti cu amah Pathian ṭhiamṭhiam pakhat a si ko ti kha a chim ve hoi cucu oneness pawl an pom ve ning mu an leh peng ning kha te kha chim ka duh cucun chim ṭhan ka duhmi cu zei kan ti rih lai atu nai te i kan chimmi Abraham mi Pathian ai lang i minung pathum bakin minung pathum hmuh hna timi kha thumkomh Pathian pommi pawl nih Pathian pakhat ah mi pathum an um nan timi kha a si lo an ti kha Genesis dal 18 a me pahnih pathum ah Pathian pakhat bak kha ai langh le Abraham nih mi pathum hmuh hna a ti ko nain an ti. Genesis a ngan 18 a me 22 zawn kan van phak tikah cun Pathian pakhat tu kha Abraham sinah a tang le a sin i minung pahnih vancungmi tu kha cu Sodom le Gomorrah an lan. Sodom le Gomorrah kha an va khangh. Kha. Kha khan vancungmi pahnih tiah ṭial cang kha an ti. Cucaah cun Trinity pawl an zumh ning kha hmaan deuh lo tiah khan an lei ve hoi hna. Khakha Oneness pawl nih an chimmi kha si ve ti kha Jesuh Khrih min in van chim ka duhmi si. Cucun Bible le mun tam tuk el awk a tam tuk la le pakhat chim ṭhan ka duhmi cu Bible ca thar ah kal ta rih selaw ziah Stephen a thih lai pei lung in cheh thi lai khan Pathian orhlei kam ah mi fapa a dir kha ka hmuh a ti ko cu. Cu caah cun Pathian orhlei kam ah a ti caah Pathian a bang mi fapa Jesuh Khrih a bang bak tein si ko ti kha thumkomh Pathian Trinity pam nih an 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 zumh peng. Cucu an thawh ve Oneness pawl nih cun ee orhlei timi na lungtliang lo minung bantuk hi ruah ding si lo cu te an ti. Kha Greek Bible kan zoh tik si ahcun ka hin dekios ti a hman le Dekios timi a sullam cu Dekios ti a sullam cu the right hand, a place of honor or authority. Pei si ko cu. Cucaah cun Bible nih Pathian orhlei Pathian orhlei a ti lengmang mi hi Pathian a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak, cahnak vialte hi orhlei ti pengmi si. Rili sen cheu lio zong khan na orhlei kut in rili sen kha na chah. Na reuter ti na orhlei kut in ti. Orhlei timi Pathian nih orhlei kut khan van cheu taktak a si lo te. Ṭhawnnak a chim si. Pathian ṭhawnnak an timi kha orhlei a ti pengmi cu si ko su. Baibal ah Pathian cu mitin hmuh khawh si lo ti te, hohmanh an hmu bal lo ti cu te. Kha zong khan Stephen nih Pathian a hmuh ti ṭung lo. Pathian sunparnak kha a hmuh i orhlei kam tu ah mi fapa kha a hmuh ti ko cu te. Pathian hmuh khawh a si lo tiah an ti ve hoi hna. Le kha ti khan an el lengmang ko ti khan kha e ṭhin ṭhilo na cu chim awk chim cawk sial lo caah khan donghnak lei nawn ah kan kal colh ko lai. E chim ka duhmi cu hi ka zawn Bible te hi vei ah an elmi ah a biapi ngaingaimi a phi hi chim ta ka duhmi pakhat te ummi cu Philip hi an tahchunh peng tawn. Oneness thumkomh Pathian pom lo pawl pom lo Pathian pakhat a pommi pawl nih Trinity pawl an ti tawnmi hna cu Philip nan lo an ti peng hna. Philip nan lo an ti hna le cu cu ti an sirsan ve cu aw. Johan dal 14 me pariat. Johan dal 14 me pariat te kha ka van rel mat la mu. Philip nih khan Bawipa na pa cu kan hmuhsak law cu vial cu kan herhmi a si ko tiah a ti kha. Bawipa na pa cu kan hmuhsak law cu vial cu kan herhmi si ko tiah a ti ti. Kha Philip cu Jesuh Khrih zul ve ko hel peng ko sinah cun Bawi Jesuh nih ka pa ka pa ti tak tikah Philip ai lak lo vialte si ko la. Philip nih ai thawh le Bawipa ka pa ra ti lengmang mi ho kan hmuhsak cucu kan herhmi si ko cang hi a ti tak ve cu cu bantuk cu ne a ti. Oneness pawl nih Trinity pawl kha Philip nan lo an ti hna cu. Philip zong nih na lungtliang lo tuk le na pa hong kan hmuhsak rak ti ve bantuk in pa le fapa hin nan ṭhen peng le an ti peng ve hlah cu. Cu cu zeiti tite in Bible a hong la ngai. Kha Kawl Bible in Philip kha le takhing khami ro ku a chulo do a pia ro mu ba na pa cu van kan hmuh van kan hmuh sak thu tu piu pia ro mu ri a chulo do alu pi sung ba mi ho siau ri thu tu pia ro mu ri a chulo do alu pi sung ba mi hu siau ring. Bawipa cuticun na pa cu na van kan piah na van kan hmuhsak si ahcun kanmah hna nih kan duhnak cu a tling ko lai a ti ee a ti. Khakha Mirang Bible ahcun Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is sufficient for us. Sufficient for us. Bawipa, pa cu ka pa ti mi cu van kan hmuh law, van kan piah law, Cuticun kan diriam lai kan lungtling ko sang lai hi a van ti cu tak in zeiti ai thawh riangmang le Jesuh nih Jesuh ka Philip i hmiah kala pan lo nga di tin ron an atu sipi ma Tin di nga ku mati te talo amak tak cu. Philip nan sin ai tluk caan sapi ka um cang le na ka hngal fiang rih lo maw? A pa kong hal lakah Jesuh amah ai thlak sang la cu hi. Hi tluk caan sapi ni sin kum na ka hal fiang rih lo maw? Philip Nga ku mi dawtu di keimah a ka hmutu paoh nih cun khami ro ku min i ka pa cu an hmuh. Kha khami ro ku a cuno ro a pia ro mu pa hu tindi a be tu suya tani zeruang men na ba zong kan hmu na ka ti. Kha nan sin hi chan pi kum lam na kan hal khawh ne lo ti soi cu kha kha khami ro di nga nai si ro mu di kul kong mayung dalo ka pa cu keimah ah a um ti hi na hngal lo maw Na zum lo maw? Kha. Hei amak taktak mi question le biahalnak lehnak si cu. Cucu Mirang Bible nih ti na van tongh ve hoi ai. King James. Jesus said to him, Jesuh nih Philip sin thil a chim. Have I been which you so long, and yet you have not known me. Philip, Philip, hi can pi na sinah ka um cang la maw? Mang hngal ne lo. He who has seen me has seen the Father. So, how can you say, Show us the Father? Do you not believe that I am in the Father and the Father in me? Philip, hi tluk caan sau nan sinah ka um cang le man rak hngalh khawh lo. Zeiruang tlak ka pa cu hong ka hmuh sak na ka ti. Ka chungah ka pa um, ka pa chungah ka um ve. Ziah na ka hngalh lo Philip. Ziah na pa zong ka hmuhsak na ka ti. A ti va te caw hi. Cucaah cun hi oneness thumkomh lo Pathian pakhat pommi pawl nih thumkomh Pathian pommi pawl kha hi ve tongh tawn ve hna. Philip nan lo a ti tawn ve hna caw. Ziah me pa a dang in hmun nan i timh peng. Jesuh Khrih pakhat ah hin dawh a tlin cu. A ziah me pa dang hmun an timh peng ti tak ve hna cu ma hi. Cucaah cun khate zong kha an el pengmi ah khan van langhter ve ka duh. Kha ti kan hong kal ve hoi ai. Cucaah cun Pathian kong hi cu an el lengmang a buai tuk le a chim cawk si la lo. Cucaah cun kha an thawh bak ve la Trinity thum kan Pathian a pommi pawl nih an thawh ve mi cu Johan kuat khat a ngan panga me pasarih kha an van tongh bak ve hoi ai. Kha Johan kuat khat a ngan panga me pasarih Zeiti Kawl Bible ah kong king bung nei khami ro tapa nu khapat ro tapa tan shi no ngui ro tapa tette khan tung ba si yue thu tung ba ro di ṭalong ṭawa ti phit do mu i ti ve hoi ai vancung ah cun pa pakhat tu khmat do bia mu pakhat tansin ro do thiang thlarau pakhat tette khang tu pathum bak an um cucu an pathum te cun talung ṭawa ti pakhat bak a si cucaah vancung ah hin pa le bia le thlarau pakhat bak an um cicio mi kha pakhat bak an si Pathian pakhat si an van ti ve hoi ai cucu there are three the gods in heaven the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Ti ve hoi ai. Ca cun vancung khua hi le Pa, Bia, Thlarau an um cio cio i an pathum te khan pakhat bak an si le Pathian cu thumkomh Pathian pakhat a si. An ti ve ko cu cucaah cun vancung ah hin Pa le Bia cu Jesuh Khrih a si. Cun Thlarau an pathum tein an um le cu pakhat bak a si le thumkomh Pathian bak a si ko. Ti kha thumkomh Pathian a zumi pawl khan an van chim. I Bible ti khan a tam tuk caah khan chim cawk si lo so. Le hi zawn ta chim ta ka duhmi cu Thumkomh Pathian a pom cio cio mi hi vancung khua Pathian president kan hmuh lai timi an pom ning ai lo lo. Ai lo taktak lo.